CCI-TL no SECOP asina memorandu entendimentu hodi hametin setór produtivu iha Timor-Leste. Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste liuhusi Prezidente Jorge Manuel de Araújo Serrano asina nota entendimentu ho Sekretáriu Estadu Kooperativa iha Tersa ne'e, hodi estabelese mekanizmu kooperasaun institusionál hodi promove no hametin setór kooperativa, hadi'a kresimentu ekonómiku no kria ambiente negósiu ne'ebé favoravel ba kooperativa sira iha Timor-Leste. Jorge Serrano hateten CCI-TL hanesan parseiru governu nian, tanba ne'e nia husu atu parte rua servisu hamutuk hodi hatudu asaun konkretu nune'e bele realiza objetivu sira iha futuru. Hanesan parseiru estratéjiku governu nian, liuhusi rezolusaun governu rekoñesimentu durante nia servisu ho governu, hodi bele atua liuliu setór produtivu sira, haree liu ba dezenvolvimentu nasionál, haree liu ba dezenvolvimentu ekonómiku ita-nia rain, mós integra iha planu estratéjiku governu nian, no mós programa nonu governu nian, akompaña nafatin ministériu hotu-hotu ne'ebé ligasaun ho atividade ekonómika. Iha ha'u hanoin Sekretaria Estadu Kooperativa SECOP iha papél importante tebes. Ha'u, Sua Exelénsia, enkontru ruma informál atu ko'alia beibeik, ko'alia beibeik i ohin ita realiza akordu ida-ne'e. Akordu ida-ne'e, ha'u hanoin memorandu entendimentu ida, hanesan ohin introdusaun, mak ita-nia maluk Leovigildo hato'o tiha ona. I ha'u hanoin karik aban-bainrua iha programa ruma konkretu atu bele selebra kontratus por kada programa. Ha'u hanoin sasán sira-ne'e, memorandu ne'e atu loke de'it katak ita parseria ida, ita vontade hamutuk. Bem, kualkér programa, ita bele selebra kontratu por programa. Só ida-ne'e mós mak funsiona iha ministériu sira-ne'e, jurista sira atende kleur. Ne'ebé, Sua Exelénsia, ha'u hanoin ita presiza haforsa ita-nia parseria, tuir lema, tuir moto, tuir marsa SECOP nian, servisu, servisu, ita hamutuk dezenvolve ita-nia rain. Ha'u hanoin ida-ne'e duni. Estrutura Kámara Komérsiu agradese, apresia tebes ba jestu Sua Exelénsia, Señór Sekretáriu Estadu nian, Señór Inspetór, Señór Diretór Jerál, Diretór Nasionál sira, i hotu, ekipa tomak, iha SECOP ninia apoiu. I ha'u fiar katak akordu ne'e la'ós simplesmente akordu de'it, maibé ita presiza asaun konkretu ruma, iha planu asaun ruma. Prezidente CCI-TL ne'e hatutan, presiza servisu hamutuk entre instituisaun sira iha rai-laran, nune'e ema hotu bele partisipa iha prosesu dezenvolvimentu, no daudaun ne'e Timor-Leste hola parte ona iha organizasaun boot sira, nune'e presiza ema hotu nia kontribuisaun. Dala barak, ita Timor, ita diskursu, ita halo parseria barak-barak, barak ita parseria ho ajénsia internasionál sira. Ohin ha'u, Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu ko'alia hela laran. Liuliu agora ita buka reforsa parseria entre ita ho ita, tanba ita mak hatene liu ita-nia realidade. Dala barak, ita respeita ita-nia maluk sira mai husi liur, ajénsia internasionál sira, hakarak koopera, maibé sira la hatene ita-nia realidade. I dala barak mós ita sai fali objetu, sai fali projetus. Entaun ita aprende ona tinan haat, la'ós hotu-hotu. Mas balu liu mai ho interese sira-ne'e. Entaun ohin ba ohin, ha'u hanoin ita hatene ona katak ita timoroan sira presiza fó liman ba malu. Governu iha knaar tomak atu halo polítika dezenvolvimentu nasionál. Kámara Komérsiu ezekuta polítika ida-ne'e, i nune'e ami asume knaar katak Kámara Komérsiu iha ninia knaar ida importante. Hanesan Sua Exelénsia hatene, ami konsolida Kámara Komérsiu munisípiu hotu-hotu, asosiasaun emprezariál sira hotu, no mós membru onoráriu sira, iha tinan hirak laran ne'e ami sente katak membru hotu ativu. Ami hanoin katak komete boot katak ita tenke hakat pasu barak liu ba oin, la'ós pasu ida, pasu barak. Ita tama OMK, ita tama ASEAN, la'ós ita tama de'it. Entaun polítika mehi ne'ebé ita-nia líder boot sira hakarak, ke presiza duni ita hola parte iha organizasaun sira-ne'e, maibé ita mós tenke preparadu atu kontribui. Sala dehan beibeik tiha ona, ita tama organizasaun boot sira hanesan OMK, hanesan ASEAN, hanesan ita tama autoestrada ida. Ema hotu halai velosidade 140 quilómetros a hora, ho Ferrari, ho Lamborghini, ita bá halai ho Kijang 4K ida, ho 40, 50. Ita bele asidente, ou ita bele kria hela asidente ba ema. Entaun ita mós tenke prepara, se ita leva Lamborghini karik, ita-nia trem liu operadu, ita bá operadu ida, mas kondutór di'ak, afina di'ak, ita leva Lamborghini ida luar. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ita-nia objetivu prinsipál. Sekretáriu Estadu Kooperativa hateten, memorandu entendimentu ne'e sai hanesan gia ida hodi implementa objetivu sira, no nia husu atu iha futuru bele iha partisipasaun husi setór públiku, privadu no movimentu kooperativa sira. Bele realiza asinatura ida ne'ebé ke para bele gia ita hodi implementa saida mak ita hakarak hodi dezenvolve ita-nia rai. Prezidente ko'alia ona, ne'e hanesan memorandum ida para depois orsida kada atividade ita bele asina akordu por atividade. Ne'ebé ha'u hanoin, ha'u mós rekomenda para depois futuru mai ita atu halo ida konkretiza ne'e, ita bele halo akordu tripartite. Ida husi setór públiku, setór privadu ho movimentus kooperativus sira. Ha'u hanoin tanba ne'e mai kedas husi ita-nia mandatu konstitusionál. Konstituisaun ne'ebé ba futuru mai ita atu realiza ne'e para envolvimentu, partisipasaun inkluzivu ba ita-nia dezenvolvimentu, liuliu iha setór ekonomia. Memorandu entendimentu ne'e reafirma kompromisu mútuu SEKOOP no CCI-TL nian atu tau hamutuk esforsu sira hodi hametin movimentu kooperativa no setór privadu no promove dezenvolvimentu inkluzivu iha Timor-Leste. Mateus Romário, Lamberto da Silva, GMN.